Karbi ang longarlo kedoa karbi akhayatum longle amithangamen pen mate longle apata kaviatum si nonpu anta ke onglang athe longle amen kachibi ponji plote assistant revenue officer sa hemalong damsi SK pen kedanglok land mandal atum pen chingki chethanangko Bangso puthak Assam Sarkar hin pen longle amen ka chethap aputhak akimiaron deng pontanglo Bangso longle aron laki nang li methang ahem totlun pensitami nang li longle long nang li men chethapon unpo nang li heming ni lun pensitami methang longle long amen ka chethap ji aphan mate namjari aphan kachuning rialo palepon unpo Bangso kachuning rialo koson bensi kapali nang jima bangso puthak nilitum karbiang long life hin pen nang pachini pon ikpo Sarkar longle long kido atum aphan isi thedong aberta aningkan pen Thangnat asai kideng pon thek along le sitami nangli hem ingni lun pen sitami pachun pon unpo online avar sai pen si longle khajana kitu pen kedang lok namjari mate amen ka chethap amen ka chelar amen ka chipaking pen kedang lok amithang jongjung amen chethap on longpo Mison Basundhara avar sai along pen si bangso war sai do an hem ingni lun penta longpon po Aprang sinangli Mission Vasundhara portal apps download si bangso apps along arlo ludam si bangso warsai longponpo nanglitum aprang si https://basundhara.assam.gov.in/along ludam nangpo portal online pen nangkipaklang ating pen nanglitum kopia bangsi kachuning rialo kinang sotma bangso ting pen si click nangpo La sohot nang litum kachuning ria loading pen screen along nang kipaklang pon do ikpo. La solong nang kipaklang ating pen nang litum a mobile along OTP nang le ikpo. Log in data phi nang li long le adang peklang pon nang po la pen online along kinang jia sondo ansitami nang li peklang tu nang po. La so ting pen siding pon lote nang li long le do ansitami heming ni lun pen sitami nang li men chitha pon long po. News Report, Karbing Long Life.